Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej nrog kuv mus ywg zaub na, tab tom tuaj mus ywg zaub thiab tshib zaub. Txoj kev zoo no na. Ntawm no muaj ib co nplooj ntse thiab. Yam nplooj ntse no na, nplooj ntse qhwv ncuav txaus puab na. Cov nplooj ntse no mas ntxim qhwv ib co ncuav es tev kiag ib lub noj ob kaug peb kaug na yom. Li no na, lub hnub tab tom yuav poob ci ci heev. Coj nej nrog kuv mus es nim no tshib zaub nraum kuv cov zaub na. Mus qhov no puag tod. Nram lub rooj vag no. Co luaj li as. Puag hauv tus dej loj loj no. Nkag laj kab qhov no mus. Puag nram no na, kuv cov teb zaub nyob puag hauv hav dej no na. Cov no yog lawv muab cog zaub nyuj na. Cov zaub nyuj no mas mos tshaj plaws li os, nyob ntawm ntug dej no mas mos mos heev li na. Qhov no rau puag hauv no na. Peb cov teb zaub nyob puag hauv no. Cov pav zaub zoo li no lawm. Kho siab zim xwb os, tej no na cog los ib co yub lwm no thiab. Peb nqa dej hauv lub pas no coj los ywg. Puag nram no, nrog kuv tshib zaub puag nram no. Kuv cov pas zaub yog cov no na. No xwb, zaub nyuam qhuav tuaj ua log los zaws xwb na cov no na. Twb tsis tau pom zaub li na. Ho ob pas no loj loj lawm. Cov no yog zaub txhwb dos na. Zaub txhwb dos tab sis kuv tseb zaub no ntau rau es zaub txhwb pawv tas os, tsis muaj zaub txhwb li na, zoo nkaus li yog zaub li zaub na, zaub txhwb tseem yog cov me me ais ntawd na. Zoo li no xwb os. Cov no yog dos, dos tab sis tseb zaub xyaw thiab mas dos mas mos kawg thiab, tab sis mas ntxoov ntxoov ces zoo nkaus li dos nqais nqais li. Cov no na kuv cov zaub na, nws tuab tuab li no na yom, nws tuab tuab no ces kuv tseem muab tshib kom nws sib sib yam tej qhov no na, ces mam li ywg chiv rau kom nws loj xwb. Tshib li no na, yam tej qhov no, qhov no ces do li no. Ua zaub mos tiag tiag li os lawm ob peb hmo no na. No no heev mas zaub mos heev li na. Tod zaub mos mos tag kev. Cov no yog kuv cov taum na, cov no na. Twb tsis tau muaj nreeg rau li na, rau me ntsis tshuav ib co, tsis tau rau tag li. Ntuj qhuav dhau, ntuj tsis los nag ces taum qhuav qhuav kawg na, taum tsis zoo li thiab os, niaj hmo ywg xwb na cov taum no na. Yog hais tias tsis ywg ces tsav ib pliag tuag tag ces tsis tau noj thiab. Rau nreeg li no na. Laj txiav cov nreeg no coj los rau tshaj plaws li os, cov nreeg no mas koj txiav lawm ntau los koj coj los rau twb tsis laib npaum li cas li na. Ob peb tug no xwb na, kuv xam maj kwv ib pob loj li loj hnyav ncawv tuaj mus nyuam qhuav rau laib npaum no tsob xwb na. Ho tshuav cov no twb tsis tau rau nreeg txog li na, tej no puag tod na. Tseem yuav txiav nreeg tuaj rau xwb na, yeej tsis khoom kiag li thiab, hauj lwm mas ntau tshaj plaws li. Cov no yog taum laj taum luv na. Tsam no ces muab dob tag na, muab dob lawm ib thoob no na. Muab dob li no kom nws sib sib li no ces mam li ywg chiv rau, ywg pua rau ces nws mam li loj tuaj mam li ntos pav zaub na. Laj laj cog ces tseb li no es mam muab dob li no xwb na. Peb na, Peb nkees nkees cog ces laj laj vov ces tseb tag ces nws loj no ces mam muab dob kom sib sib no ces mam ywg chiv rau ces mam li loj tuaj mam ntov teb xwb, kom zoo yam li yus cog xwb. Dob tag ces ywg tas ces yuav mus tsev na. Tag kis mam li tuaj dob pav pem no na. Tshuav pav no ntom nti na. Tag kis mam tuaj dob pav no. Ces hmo no ces dob tag li no, tau ib thoob no coj mus txhem noj lawm. Tag kis mam tuaj dob dua, tsam ib pliag laj laj txhem txhem tsis tag lawm. Li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua kuv cov phooj ywg sawv daws.